Meunyoe jameun, aneuëk hana masalah meunyoe iduek i rumoh keudroe. Lam kamba keudroe hana masalah sapeue. Uroe nyoe adak iduek lam kamba keudroe meumasalah. Ha. Na aneuëk ladôm ureuëng sopan, gét geudidik. Dudoe-dudoe ka gadôh iplueng. Ka ipuplueng lé ngon. Padahai meureuka lam kamba éh keudroe. Rupa jih lam kamba nyan keuhai na imeungon. Ka sagoe imeungon, na peuteumanan. Saidina Ali meupeurintahkan yum peurunoe, "Allimu auladakum li zamanihim la li zamanikum." Ajari anakmu untuk mempersiapkan mereka untuk zaman mereka. Fa innahum khuliqu li zamanihim la li zamanikum. Karena mereka diciptakan untuk zaman mereka, bukan untuk zamanmu. Arti jih dalam tapertahankan nilai-nilai nyang neupeurintah lé Allah. Kadang-kadang na nyang payah tapersiapkan, tapeurunoe generasi nyoe sesuai dengan tantangan nyang jihadapi. Uroe nyoe beda that. Beda deungon jameun. Generasi uroe nyoe nyang dikheun nyoe generasi milenial. Tantangan jih beda ngon tantangan jameun. Cara tapeurunoe jih pih beda ngon cara peurunoe jameun. Karena meunyoe jameun, aneuëk hana masalah meunyoe iduek i rumoh keudroe. Lam kamba keudroe hana masalah sapeue. Uroe nyoe adak iduek lam kamba keudroe meumasalah. Ha. Na aneuëk ladôm ureuëng sopan, gét geudidik. Dudoe-dudoe ka gadôh iplueng. Ka ipuplueng lé ngon. Padahai meureuka lam kamba éh keudroe. Rupa jih lam kamba nyan keuhai na imeungon. Ka sagoe imeungon, na peuteumanan. Jadi ureuëng chik uroe nyoe hana geuteu'oh, na ka beurubah peumikiran aneuëk geuh. Geupike mantong lagée nyang geupike. Peue nyang ka teungoh geupike, peue nyang sedang dilakukan, nyoe hana sadar. Ladôm na aneuëk gét geudidik dari manyak sopan, teumatéh, tiba-tiba ka keunong sabu-sabu lewat pergaulan. Hana teujalak, aneuëk boh até geuh dudoe ka jeuet keu musoh. Tukang purôi mata menderita udeb geuh 24 jeuem. Tantangan-tantangan nyang luar biasa. Meunyoe jameun, masa jameun geuturi teuh droe ateueh teuh gob. Meunyoe jameun masa Beulanda watée ineuk jajah nanggroe, ikirém teuntra ju, ikirém seunjata. Keupeue? Hai, pertama, jak cok asoe nanggroe. Nyang keudua, hai, ipoh ureuëng. Ireuleuh agama. Uroe nyoe hana nan peunjajah. Deungon bahasa investasi habéh nanggroe teureuek keu gob. Sehingga uroe nyoe ya ureuëng Aceh na geuteupeue, na geuteupeue nyang tanoh Aceh nyoe nyang ata droe geuh, ta ureuëng Islam nyang na inoe hana trok 2% sidroe teuh tateupeue. Thèe-thèe kabéh ata gob, lôn tambang ata gob. Nyoe jajak hana. Mah tadeng sagai tengok kabéh rhot keu gob mandum. Na aturan, na macam-macam. Ha, sehingga nyang carông peungeuet ureuëng bangai. Ha. Nyang sayang, nyang bangai nyan roh ureuëng Islam, habéh teumilai ureuëng Islam. Hai jih nyang teuga-teuga, ilanya nyang leumah-leumah, nyang carông-carông, nyang bangai-bangai geupeugah keu boh rurôm. Lagée nyoe terjadi, sehingga istilah terjadi penjajahan gaya baru, perusakan agama gaya baru. Lewat pendidikan, hinan reuloh agama. Nan pendidikan, yak mita ileumé, yak peucarông, nyang keu hinan reuloh akidah. Pemikiran liberal, pemikiran sesat, pemikiran anti-Islam lewat lembaga namanya pendidikan, kajian, katanya. Ya, buat kajian, itanyoe aneuk teuh phon jak sikula SD. Lheueh nyan jak sikula SMP. Lheueh nyan jak sikula SMA. Hinan hana ipeurunoe agama, hana ipeurunoe akidah. Gohlom glah akidah hai. Mamai sambong-sambong, ijak aju watée trok keudeh kai peugét kajian tentang tauhid, tentang keutuhanan, ijih cen hana murit turi. Ilmiah nyoe, ilmiah jih, nyang keu peureuséh lagée aneuk manyak tatiek lam krueng tayum lam bayi. Tayue langue lam ie raya. Lam, kon langue jih lam na. Dudoe kai peugah bak engkon-engkon. Dudoe kai jeuet keu penolong-penolong, pembantu-pembantu musuh Islam. Meunoe-meunoe lah tantangan uroe nyoe. Sisat. Peue sabab? Akibat dasar-dasar Islam hana tersampaikan merata. Tanyoe mandum tateupeue. Wa bil ilmi hayatul Islam, nyan siju tapai. Sira wewen tatu'oh keu. Hai udeb Islam lé phon ngon ileumé. Boh cit pareksa uroe nyoe. Ileumé nyang wajéb, nyang fardhu ain, hana tersampaikan. Hinan phon ilée awal kegagalan. Hana sadar bahwa yang terpenting ilée phon siapa pun beuglah tauhid, beuglah iman, beuglah tasawuf yang fardhu ain untuk glah akhlak. Na standar ilmu tasawuf yang untuk memperbaiki akhlak dan hati manusia. Meunan cit ilmu yang menyangkut dengan ibadah, ilmu yang menyangkut dengan muamalah dan sebagainya. Nyoe hana tersampaikan secara memadai. Bandum-bandum nyoe yang dipertanyakan adalah dakwah yang hana tersampaikan ke umat Islam sendiri secara memadai. Meunyoe jameun droe ka seuleusai ureuëng Islam awai, lheueh nyan gob geupeue Islam mandum. Keupeue geuekspansi terus-menerus untuk geujak peutrok ileumé Islam. Tapi uroe nyoe, ureuëng Islam ngon droe sabe-sabe Islam han item trok lé. Ha. Nyoe menjadi tantangan.